Nah, yén di Negara ngorang awak to celepa, celepa. Yang ngorang iban? Pesua. Oh, yang ngorang awak? Celepa. Celepang. Yang ngorang iban? Pesua. Berarti jak kurenané jumah kéné dong. Engkén? Bu, bu, awak, awak. Nyanan ibu nyet. Bu, bu, awak, awak. Bu nyet nih. Bu, bu, iban, iban, iban. Sing adu nih bawa apa? Lantang nih. Kepada bendera merah putih, hormat gerak. Majeng ring Sang Hyang Kober, Bang Petak. Apa tuh Sang Hyang Kober? Kober tuh ke bendera. Bang Petak. Bang Bara. Petak, Bang Bara, Petak putih. Oh, benar-benar. Majeng ring Sang Hyang Kober, Bang Petak. Unggah tangan ring samping pelengan. Meraris. Di sana muncullah sosok beda dari utusan dari Indra Loka. Iya, kakak. Iya, kakak. Bidadarinya itu belum. Marilah kita akan menggoda. Woi. Kakak. Eh, kamu belum selesai pakai baju. Iya, karena dicepat-cepat ini adikku. Kakak. Kakak ini tidak bisa berkata apa ini. Ah, aku ini utusan Betara Indra. Aku disuruh merayu. Tadi aku dipanggil oleh Betara Indra. Padahal aku sedang latihan renang. Iya. Musik. Woi, ramé né, woi. Oh. Ih. Engkén? Woi, ramé penonton né. Cék, dija sound system-é angkat deh, Beli. Woi. Ngigel lah, ngigel, pasang pocol teka mai. Hai. Hah? Engkén? Mi ratu gayané. Ai. Pang kéngkén, koné pang kéngkén. Iya, biar cantik aku. Baik. Biar kéngkén? Biar cantik. Pang jegég. Aduh. Tunggu dulu. Engkén tuh? Woi. Apa ci lakar bungut lemo nénénan? Tadi aku ke sini, aku rame, aku nonton orangnya. Aku sekarang sing ada nama balik, pedang dia, aku mati, aku lama zaman dia, dia mati, dia, aku punya nama balik, sing ada nama balik. Woi. Moné ramé né dadané nonton, oh. Kanti penonton membludak. Jangan. Eh, jangan kéngkén? Jangan diketawain aku. Jangan diketawain. Dé tuli nak ramé semetoné. Ah, aku malu. Malu kéngkén? Aku mau kita mulih. Adi mulih? Iya, aku malu. Malu kéngkén? Eh, Rai. Kéngkén? Rai. Engkén? Adi sing not yang apa? Jelas sing not apa, betawang peteng nganggo kacamata selem, buka malu kacamata, eh. Ah, buka kacanya nanti aku digede-gedein, nanti malu aku. Sing ada pun nak ngedein. Buka malu kacamata, eh. Buka kaca, eh. Oh. Jangan digedein ya. Nah. Gedé apa tuh? Ah? Gedé apa tuh? Nah, mula kéné gedé cangé. Oh, mula gitu. Iya. Eh, yuk. Iya. Mumpung raga tumbén mangaturang ayah, kéngkén sepatutné raga dadi pragina. Di dalam tontonan yang baik harus ada yang namanya tuntunan. Tuntunan kéngkén maksud Rai? Sakonén raga cah-cauh matur pangastungkara dué, maka sami semeton sinareng sami cakupang tangan kara kalih dumun. Cakupang kara kalih. Om Swastiastu. Cang jani ngorang Om Swastiastu. Dumun, yuk ngorang. Halo, Ida Dané sareng sami. Wah. Dija. Demen aku, demen. Demen? Iya. Jumin, nak, jumin, jumin. Ida Dané sareng sami cakupang kara kalih. Cakupang kara kalih. Woi. Adi kasar kéto mamunyi. Men Rai tuni ngorahin nyak penontoné. Saya ngorahin sing nyak penontoné. Sing alus, inggih semeton sinareng sami cakupang tangan kara kalih. Om Swastiastu. Kéto benehné. Ah, ulang. Ulang. Inggih, Ida Dané sareng sami. Cakupang tangané kara kalih. Begitu? Om Swastiastu. Kéngkén. Nggak mau mesaut dia. Jadi kéné cara banyak mesaut. Semeton sinareng sami sira ja nyawis Om Swastiastu tiang di muliné madak paman nuduk pis 50 juta. Om Swastiastu. Wah, nyak kok nyang uluk-uluk manuduk pis 50 juta. Tapi raga harus berbangga, yuk. Berbangga. Oh, apa bé acara Tanah Lot Festival cara jani né? Raga baanga kesempatan mengisi acara dari Bondres BBQ. BBQ. Oh, raga harus berterima kasih kepada yang namanya Pemkab Tabanan. Iya, DKW Tanah Lot. Oh. Aja E Production. Saja yang sudah menyukseskan acara kali ini. Benar. Tawang nyi di media sosial, terutama di TikTok. TikTok. Wih, konyang kegiatan di Tanah Lot Festival né ada. Kéngkén, apa contohné? Contoh, artiné ada dagang-dagangan, ada pertunjukan-pertunjukan. Konyang nah di TikTok. Tuh, maroné nah adané dueg memanfaatkan teknologi. Benar. Yén cang tuh uli FYP TikTok ké kena ban karakter nah. Oh, berarti ini saya nonton TikTok. Saya. Gimana FYP TikToknya? Yén misalné ada nak cenik-cenik pasti kéné FYP TikTok né. Cék kodam wi, cék kodam. Iya, nak cenik-cenik, cék kodam. Oh, ajuang ba adané misalnya Ayu gitu adané. Ayu apa kodamnya tuyul tobrut gitu pokoknya. Entah apa kadén madan gitu, saya sing ngerti. Yén lain nawang cang kodam Rai. Apa? Pocong asam manis. Tuh mara nak nik-nik. Ah, iya nak nik-nik. Iya nak bajang-bajang lén, Bin. Gimana? Udah pernah ditinggalin pas sayang-sayangnya nggak? Jangan ya, Dek, ya. Oh, Ratu. Tuh mara besi ada, Bin, sih. Apa? Udah chatan lama tapi maunya HTS-an aja nggak? Jangan ya, Dek, ya. Oh. Iya nak tua sing nyak kalah. Oh iya nak tua, ada masih metiktok. Aduh, hilung aja gitu. Oke, Ken. Udah pernah sakit kaki nggak, Dek? Rematik ya, Dek, ya. Gitu. Oh, saya nggak tahu tuh. Apa? Mula kéto. Mula kéto. Raga jadi zaman milenial nak baru harus kéto mula. Nganggo sosial media. Nganggo sosial media. Harus modern. Contoh. Cara canggih. Engkén. Ya hidup itu yang simpel-simpel. Simpel-simpel. Sing ada hidup ruwet. Harus praktis. Oh. Contoh nih. Contoh nih, Cang. Engkén. Yén cang begitu melajah, tinggal cang Google. Yén dok melajah ngalih Google. Ngalih Google. Begitu? Yén begitu cang makan. Makan. Alih GoFood. GoFood. Yén begitu cang kemu mai, mai johan melali. Hah? Alih Gojek. Gojek. Berarti konyang soroh go. Iya, soroh go. Berarti nyak botak nyi go masih. Engkén. Goblok. Oh, diketawain aku kan, aku udah bilang tadi jangan aku dikete-ketein. Penontonnya dikete-ketein nggak mau. Sing maksudné, yén raga tuh dadi generasi apa bén dini di Tanah Lot berbasis yang namanya pariwisata. Uling adan gumi bawayah. Engkén, apa tuh? Tanah Lot. Tanah Lot. Tanah artinya bumi. Lot artinya let, let artinya bersejarah. Di sinilah tempat yang paling bersejarah. Contoh, dugas pidan ada batu ditu di sisin pasih, Dang Hyang Nirarta ngidang ngisidang ke tengah pasih. Ke tengah pasih ngisidang batu apa anggoné? Apa anggoné? Apa? Jenano. Oh. Celana. Ada. Jenano tuh artinya kepintaran, kepandaian Ida. Oh, kepintaran. Oh, dina raga dadi generasi muda dini di Tabanan harus pandai. Harus pandai. Cing orang cang goblok ini. Ya, pen cang goblok, bahasa cang internasional, go internasional. Go internasional. Bisa nyi bahasa Inggris? Mamacang sehari-hari itu. Oh, bisa. Bisa. Nah, tés cang nyi jani mumpung ramé semeton. Coba nyi memperkenalkan diri anggon bahasa Inggris. Ah, jangan. Jangan kéngkén. Ah, jangan, malu aku. Sing tadi malu-malu. Sekarang sih. Jani. Oke. Aduh. Konslet bungut lemoh. Aingé. Kenapa bahasa Inggris? Adi bahasa Inggris aingé di. Apa? Kéngkén beneh nih. Good evening, ladies and gentlemen. Tepangaken nami kula. Adi mesti nama kula adi. Nak Jawa ta? Nak Jawa to. My name is Ayu Centil. And my friend. Hah? Don't worry. Nyén cang? She is a lady boy. Adi lady boy di. Kan nyi nak wani didong, nak luh didong. Kan lady boy itu. Cang sing lady boy. Mana mau? Cang star boy. Eh, star boy. Itu jeneng star boy. Nyi orang cang belum, cang mulai cenik cang suba enceh otak cangé. Enceh otak nyi? Iya, kan cenik doang pas enceh otak cangé. Hah? Yang kenyang hati melihat ke kupingé. Teh curak nyi adané lengeh. Aing. Engkén. Otak cang bes enceh to. Nah, ya mula seken nyi bahasa Inggris ke tés nyi jani. Ya, silakan. Bisa nyi? Bisa. Cang ngetés jani. Iya, coba. Cang dot matakon jak nyi. Nah. Yén bahasa Inggrisné bébék apa? Bébék. Oh. Duck. Duck. Ya. Pas. Oh, tepuk tangan dumun niki mara nak dua. Dua. Bahasa Inggris bébék? Duck. Yén jani, yén bébék putih. Duck white. Ah. Yén bébék di enduté. Ducky. Ah, di ducky di. Yén bébék di enduté sing ducky ya. Ducky. Nah, kéto apa bébék di enduté? Nah, jani ada. Apa? Yén taluh bébék apa? Daksina. Adi daksina di. Ih, taluh bébék daksina kan mesti taluh bébék. Bo aja. Oh, taluh apa bébék daksina? Aduh, ampura nggih. Yuk, yén belajar bahasa Inggris to bedik-bedik jemak. Bedik-bedik jemak kéngkén maksudnya? Bedik-bedik jemak. Apa ja katané jemak, bedik dadi bahasa Inggris. Oké, dong. Oh. Contohnya kéngkén? Ji ngetés cang dadi, oréné yo. Tés cang jani nggih. Nah. Yén bahasa Inggrisné pulpén. Bahasa Inggrisné pulpén, pen. Oh, bedik-bedik ke jemak. Pen. Nyak benar dong. Nyak. Yén bahasa Inggrisné buku. Book. Oh, bedik ke jemak. Book. Yén bahasa apa, Ben? Polis, polisi. Bahasa Inggrisné polisi. Police. Oh, bahasa Inggris to. Bahasa Inggrisné jendela. Jendel. Ada. Bahasa Inggris. Penyalating. Né sing bahasa Inggris anggo ngalih gaé to. Yén bondrés mula harus kéto, kéwala kéné jani. Kéngkén? Ragané kan suba né madan dadi generasi muda. Ah. Ragané maan tugas jani harus nyobiahang ajak semetoné makejang pang bisa ragané madan mambelanja ngajak semeton-semetoné dini, to satmaka ragané madan menyukseskan usaha UMKM. UMKM. Nah, jani pang sing raga nak maan waktu kejep, bareng raga maseliahan kemo. Oh. Rai sedok pasang aku, Rai. Tuh, bawa pasang kasep. Ajak kemo. Belanja deh, belanja. Belanja. Ayo, Rai. Ya, ayo. Jalan ya. Sampai dengan lain, ya, jalan. Ayo. Jalan. Dadah. Enak, eh? Ading, ading, ading. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Lelenan, eh. Duh, tawang sih. ci ni penabuh tertop di Kabupaten Tabanan. Masa? Ini madan Sanggar Layo. Apa sih lu? Ayo. Sanggar Suara Asmara Laya. Yén cara bujang ora, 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 layo. Ditu ngoyong di stand makanan, mara melayo ada. Apa melayo? Melayo meli gitu. Melanyo. Oh, apa berubah? Melayo jadi melengah. Sing nggak melawa, Adi. Awaknya? Awak. Awak. Awak jojo uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Haho, haho. Cang sing ngerti cang munyin ci. Eh, awak uli Negara. Oh, awak. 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 Uli Negara. Awak uli Negara. Oh. Men tendas aja batis uli ja. Uling Gianyar, uling Karangasem. Terjual terpisah. Kadé boneka Barbie awak. Men. Eh, yén di Negara awak tuh nyonyo. Oh, kéné, kéné kalah. Yén. Yén di Negara, awak tuh tonyo. Oh, awak tonyo. Ah. Berarti tendas gamang, batis memedi. Eh, kadé keluarga wong samar awak. Men. Eh, onyo, yén di Negara onyo tuh onyo, onyanga, onyanga. Onyanga apa? Uli tutu batis ke tutu duur, awak. Oh, berarti né awak, né awak, né awak, né awak. Ini. Cie. Yén di Bangli né tendas ada né. Batu. Eh, cang Denpasar tendas masih. Né tendas, né limo, né batis. Si, ini sing ngerti ngajak emplegan né ngomong. Eh, apa? Eh, yén di Negara tuh ora awak mai lakua mai. Ya kemo? Yén kemo iban. Iya mai? Kemo iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Ci nemu sing konsisten, ci. Cie. Ci nemu sing konsisten, ci. Né sing ngerti-ngerti aja ngomong. Raga dija-dija ngigel ajak telu. Eh. Masa ci awak raga iban jak telu? Yén ada pergina telu awak, awak ajak onyang, yén iban, iban ajak onyang. Gitu. Sing kéto. Aduh, godogané sing ngerti-ngerti. Aduh, eh, yén ngora, ih, eh, yén di Negara ngora awak tuh celepa, celepa. Yang orang iban? Pesua. Oh, yang orang awak? Celepa. Celepang. Yang orang iban? Pesua. Berarti jak kurenané jumah kéné dong. Engkén. Bu, bu, awak, awak. Eh, nyanan ibu nyai. Bu, bu, awak, awak. Banyak nih. Bu, bu, iban, iban, iban. Ijo iban nang di tengah apa di sisi? Itu, itu. Eh, awak mulih ke sarena. Wah, ada mulih. Sing ngerti-ngerti nih. Kengken. Eh, iban dini ngora kéto awak iban, awak iban. Apa buin ada pestilo tanah pal? Apa? Oh, ada. Apa? Festival tanah lot. Festival. Awak sih kamu. Eh, iban di Tabanan ngora kéto awak iban, awak iban. Engkén. Mani nak Tabanan ke Negara, telah beling banjar awak. Adi? Men kéné, awak iban, awak iban. Men engkén artiné cang sing ngerti? Sing ngerti-ngerti kéné, eh, emplega, kéné emplega nah. Eh, yén iban ngora awak, mai lakua. Yén iban ngora, kengkén ada yang doa. Ci iki sing ngerti ya munyin ci kaling cang. Eh, kalian. Kéné, kéné maksud dia, eh. Berarti yén kemu iban. Iban. Mai awak. Awak. Oh, yén ngorang saya tuh awak. Nah, tuh. Yén ngorang kamu iban. Nah, tuh. Ah, gitu aja kayak ngomong dari tadi ngerti dah aku keleriban kali orang ini sih. Tuh. Eh, bahasa jelema apa bahasa emplega tuh? Ci, yén Denpasar singkat padat dan jelas tak perlu gitu. Oh, ke, ke itu kamu. Oke, kamu. Ke kamu. Ke kamu. Ke kamu. Yang orang lantas itu kamu ya gitu. Duke ya. Masaut timpalé. Ya, kan? Oh tidak, aé cerak cek. Apa cerak cek? Tuh ada duke cerak cek. Eh, cek, cek, lengah. Apa? Cek, cek, cerak cek. Yén di Negara cerak cek tuh kedis. Kerucut. Nemu lengah nih. Kecil. Hoi, yén Denpasar mulai Denpasar kéto singkat padat dan jelas ngorang apa? Balé Banjar, Lenjar. Balé Daja, Lejo. Balé Kukul, Lekul. Oh. Yén ngora Balé Ganjur, Lenjur. Yang orang sepak bola apa dalam? Adi. Eh, kijo main sebol. Adi sebol. Sepak bola, sebol. Apa tuh Denpasar? Ciduk deh, iken. Ci deng, ci uli jo. Bangli. Bangli. Oh. Deng. Wih, logat Bangli keren. Apa keren? Yén logat Bangli itu serba O duriné. Engkén. Contoh. Simple. Oh, yén ngora baju, bajo gitu. Yén celana? Celana. Sing kéto. Yén nak di Bangli orang baju, baju neo. Celanané, oh. Cara cang ngigel mai takonané ke pisagané. Iya. Béda galar kang ngigel lo. Ngigel bondrés o. Ajak i pondal o. I cédok milu o. Cepoké cang nyawab. Iya. Oh, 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 oh. Ngalan simpel. Eh, benar. Benar rumah sakit jiwa tuh di Bangli, Jang. Adi itu? Karena 5 menit ngomong ja, nak Bangli langsung buduh. Adi, oh. Dédé galar kal ngigel lo. Di Tabanan lo. Ajak pondal lo. Cédok milu lo. Oh, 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 oh. Gitu. Lemu ngelah, Yen. Makanya Denpasar, Bangli, apa tuh logat? Negara paling bagus. Orang bagus ké bagus. Bagus. Ya orang kaluh. Kaluh. Ya orang kukur. Kukur. Nah, mulu kéto. Yén meli kukur, meli kedis kukur engkén. Eh, Pak, meli kedis kukur. Ini engkén. Kukur ini kéngkén. Ini memunyi kéné. Tekukor, tekukor. Yang latik ijané alih gumin ci menang. Yé, negara. Negara. Ne. Ne. Nelik. Ro. Ada. Ijo maksud nera. Eh, yén nera malunan nerega yo dada. Masa mani takonen, uli ijo iba, uli nerega. Eh, beler-beleran. Cang, cang, eja. Nah, Iban. Negara. Negara, ne. Nelik. Eh. Adi cai ora. Nah, nah, ci, ci. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes. Enggak. Jeneng ci cara barongsai. Makanya tegas nak Negara daripada Denpasar, daripada Bangli. Yén aku ada di pemimpin nomor satu nak Negara. Sombong, say. Sombong, ci. Iya, mecaplaka di penggola. Win. Celana agak goloha. Wis. Alam nyambu di pagaha. Cit ngangah kena tabia. Tabia biasa sing tabia. Yén dadi pemimpin. Pemimpin upacara né nah. Nggih. Contoh, aduan né nak Denpasar, nak Negara jak nak Bangli. Nah. Nak Negara malunan. Wah, yang saja né no. Upacara seken aja gaéna awak. Siap, gerak. Mas gigis, kerasa, Bu, ya. Kerasa, Dik. Siap, gerak. Kurang keras, kerasin, Dik. Nak semangat Agustusa. Agustus. Sing bisa ora Agustus. Betul. Contoh. Sing. Siap, gerak. Eh, bes keras. Bes keras. Eh, bes keras, aduh, aduh. Siap, Kang Ci. Eh, empak nyana panggung. Beler-beler aja deh. Ulang. Ulang. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Cingkin nih. Lemona karo apa sih bisa? Eh, cai bes keras lencang depan, masa ketik itu? Hah? Santai kan, ces gitu. Yén né milu upacara lah bangko pasukan. Eh, kéné, guys. Kit. Oh. Ulangi. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, pas. Nak Negara. Ya, nak Denpasar. Coba nak Denpasar, Mbak. Oke. Hei. Siap gerak, Ci. Kle, lendep, Ci. Apa lendep? Lencang depan. Ada lencang depan? Men yo ora balik kulkul lekul. Lencang depan kan lendep. Pesawat pasukannya. Oke. Kle, tumpak, Ci. Adi tumpak. Tumpak lendep. Kle, lendep, Ci. Kle, tegrak, Ci. Kle, hormat senjat, Ci. Adi hormat senjat. Men senjata ke senjat. Tidak gedé. Oke. Kadang ci luung nih. Aja, kalau Bangli, Bang. Bangli pasti paling luung. Apa paling luung? Ya, nak Bangli kan, ya? Siap, gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak, gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukannya nyawab. Enggak. Oh, oh, oh. Yé. Yé ngajak perang né sing cocok. Aku nak Bangli. Hormat senjata, oh, mara nyemak bedil. Jediar. Mulai peluru. Oh, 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 oh. Oh, ya, nak Negara perang, enggak? Ya, nak Negara perang. Hormat senjata. Gerak, set, set, dah. Kena. Sing. Dencang kena. Cida sombong, nah. Enggak. Ini ada program pemerintah di Bali. Oh. Setiap hari Kamis tuh iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Men kéngkén hubungan ajak awak? Yén ada lantas jani. upacara bendera hari Kamis ngidang jadi pemimpin. Iya, marugun né awak kudu ada mimpin upacara hari Kamis. Wih, sombong Cina. Berbahasa Bali. Oh, bahasa Bali. Oh, upacara pewiwahan, nyuang nak nganten. Itu upacara, upacara bendera aja. Nah, ya. Cak apa? Bahasa Indonesia. Oh, karena ada. Denpasar. Denpasar. Mencai. Go internasional. Apa dong? Bahasa Inggris. Wih. Nah. Adi sing menep sih, Di. Cek colek, cek itu sing misi. Jen, jen, jen. Jen, jen, jen. Siap. Gerak. Bahasa Bali, bahasa Bali. Bahasa Bali. Siap, gerak. Nah. Sayaga. Ngeraris. Ini sayaga nih. Men, yén di pura, inggih Ida Dané sareng sami mangkin sayaga, sayaga. Kan siap-siap, Arda. Yén siap gerak, sayaga, ngeraris. Nah, nah. Bahasa Inggris. Yes. Apa iya? Yes. Néna malu sabar. Yes. Apa iya? Ladies and gentlemen. The chicken motion. Tadi chicken. Chicken itu kan siap. Chicken siap. Chicken itu bahasa Inggris, artinya siap. Oh, iya. Motion itu gerak. Siap gerak. Chicken motion. Oh, nah. Nyaam, oh, nyaam. Lencang depan. Gerak. Ci. Lencang depan. Aye. Ida Dané sareng sami. Unggaha tangan ring arep, ngeraris. Adi unggahan lemah. Men kéngké gerakan lencang depan. Kéné. Coba. Kan unggaha, unggaha tuh penéa limo ke muka, gitu kan. Unggaha. Nah, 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 nah. Ring arep ngeraris. Unggahang. Unggahang. Joge kerong telu unggaha. Yes. Apa yes? Nén lu. This is apa, this, this? Nén lu. Yes. Ladies and gentlemen, this is your hand is upload. Adi upload. Unggah, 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 nang upload dong, unggah. Oh, nah, benar, benar. Upload ke bahasa Inggris. Oh. Upload. Oke. Ini memang. Kemana? Pasukan. Tegak. Gerak. Tegak gerak. Tegak gerak. Unggaha tangan ring arep, tegak gerak jani, oh. Tegak gerak. Inggih, Ida Dané sareng sami. Teduna alon-alon, ngeraris. Tedunang, tedunang. Teduna ke ulut suud unggaha. Teduna. Download. Tadi download. Teduna kayak download itu anak panahnya tuun, berarti tuun. Oh, nah. Nyaa, nyaa, nyaa. Nah, jadi kemana? Bendera merah putih. Hormat. Gerak. Mah. Lantang nih, lantang. Sing adu nih bawa apa? Lantang nih. Kepada bendera merah putih, hormat gerak. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang, petak. Apa tuh Sang Hyang Kober? Eh, Kober tuh ke bendera. Bang petak. Bang. Bara. Petak, bang bara, petak putih. Oh, benar-benar. Majeng ring Sang Hyang Kober, bang petak. Unggaha tangan ring samping pelengan. Ngeraris. Di samping peleng. Ah, di samping pelengan. Eh, ini pelengan ada, ini pelengan. Peleng, nya, nya peleng ini ya. Iya, nah hormat ke dini di samping pelengan. Lah, Cina liu protes sih, Ci bahasa Inggris kan? Samping pelengan ngeraris. Yes. Apa iya? Dan lu, kamu berpikir lantang saja. This. This, kedis. Sing. Yes, is the ladies and gentlemen, this is a pre-memory. Mulang alu pre-memory. Eh, no, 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 wok panci no. Eh, ini nah, eh. Eh, jani ini dong ngelak-ngelakin ati dini di acara gedé kéné. Ini nak menunjukkan negara tuh paling bagus. Biarpun ci uli Negara, cang uli Denpasar, ci uli Bangli, penabuh uli Tabanan tuh, tukang keyboard uli Buleleng. Apa tuh tujuan raga mai? Apa? Eh, tetujoné kan raga majanji kemu ke Tanah Lot Festival. Wih saja mendukung program pemerintah Tabanan untuk melestarikan yang namanya seni dan budaya Bali. Nah, bener. Itu tujuan raga. Tabanan. Jadi kéné. Kéngkén. Ada to perebatina. Hah? Iraga to mula ngelah perbedaan. Benar. Ci uli Negara ngelah kelebihan, ci Denpasar ngelah kelebihan, cang di Bangli ngelah kekurangan. Isilah kekurangan cang dengan kelebihan ci. Pang iraga ngidang saling jaga. Makanya ada slogan orang, jangan kita saling pukul, marilah kita saling rangkul. Ah, benar. Jadi kéngké to. Nih, jadi kéné, lan majalan melali kemu ke Tanah Lot Festival. Benar. Ci jomblo. Jomblo. Ci jomblo. Oh. Cang jomblo. Itu ngalih jodoh. Ya. Iyu ada nak bajang. Oke. Ayo berjalan. Berjalan. Tejut. Iya. Pas ngalan tutup festival. Ayo, Rai. Ini aja, ini kaman cangé. Kamu naruh kaman di sana. Eh, bu bener di festival Tanah Lot nih. Bu deket nih. Adi di kebun binatang, oh, yo. Ada yang tuh ada kuluk peking, oh. Tuh, ané belang bungkem tuh duur. Panitia riki sampun ngatur segehan wau nggih. Adi wénten jelema matengah kuluk baju barak itu. Hey, don't judge the book by its cover. Apa nih? Apa nih? Sing dadi kéto. Oh. Masalah orang tahu. Don't judge the book by its cover tuh tidak boleh memandang orang dari luarnya saja. Kéto kon awak ngoraha. Sing dadi kéto. Adi ni bungut ngejang batis. Kén batis. Tahu matajo? Tuh bungut ngomong apa, Jin? Ini bungut. Lagi. Ada yang cek, cek, malu cek. Nih cewek seken nih. Cewek aku. Oh, seken. Nih cewek. Yén né cek pasti wéh. Men. Yén cang, kéngkén, yén cang, yén cang. Né kenyat munyin jino. Né uli postur tubuh bu sing memungkinkan cewek. Mana apa? Né cetik ada. Ada cetik. Mara cek makatik. Ngawang-ngawang gin ci. Gitu carane. Nah, ya seken rayu-rayu nih seken. Yén awak ngerayu bu pastinya kalau né cewek. Ini cewek, coba, coba. Yén do bu pasti bencong hasilnya. Halo. Hai. Adi cara spritus semprot cicing ada. Cicing semprot spritus gitu, ci mabanding. Oh. Hai cewek. Hai cowok. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama genangan air? Apa, Wi? Kalau genangan air itu sarang nyamuk. Kalau genangan air sarang nyamuk. Kalau kamu sarang eong. Waktu pertama kali melihat dirimu. Saya biasa kéto nanu ngerayu. Rasa hati ini inginkan diri. Sehingga awak biasa kéto yo. Hati tenang mendengar. Awak sudah ngerayu, milu ngerayu. Suara indah menyapa. Orangnya hati ini tak kusangka. Kau pergi tinggalkan ku, tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan plega yang telah kau ingkari. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya. Bahagiakan dia, kau sayangi dia seperti ku menyayangi. kasih, kejarlah itu emplegan. Ci harus sabar, Ci. Ané lebih bujuh dari awak. Awaké bujuh. Jangan hiraukan diriku. Tolong, Li. Hai, gimana ini? Aku rela berpisah demi untuk emplega. Semoga tercapai segala keinginanmu. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya melepas semua kerinduan. Amah, amah, ditu amah. Yang terpendam. Amah. Tidak, siap, belum. Sing, awak sing bisa kéto. Nah, sing. Awak biasa ya kéto. Awak sedeng ngerayu ya milu. Nah, siap. Kéto, katrok kali lo kétoné sih. Nah, yo malu nak kéto. Ya, ci masih pelih. Engkén. Ci betawa di balon, balon ngerayu aja ci balon, balon ci. Ci jomblo. Jomblo awak. Cang jomblo. Oh. Yo masih jomblo kan? Nah, buat tawang jomblo. Lemah lengah, ci lemah lengah. Buat tawang dua ada nak lo nak ngajak cang apa sih, eh? Sing dang, sorry. Iya, kamu sama ini aja kamu. Nih. Awak, awak sing makata yén ngajak né nyanan ngigel baris tunggal awak. Iya. Perang tombak. Wah. Baris gedé baru perang tombak. Nah, salah. Siap iban ci, pokokné ci jani kéné. Anak iban ci, timpal joh iban ci. Sing, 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 itu carané. Oh, nah. Nah, kéné, kéné, kéné. Cang bo ngerti, ya. Uli sledek matan ci cang bo ngerti. Maksud sini. Ci itu sing adil matimpal ya, cang. Maksud sini. Betawa cang ci ilon kondal. Tapi sing kéngkén. Sing itu sing maksud cang lan. Siap, ci. Cang magedi. Nah, mulih, cai, mulih. Nah, siap, nah, tapi ingat, Kek, nah. Mau, ah. Ingat, Kek, nah. Aku pernah menjadi orang yang paling cemas, di mana titik ini aku menjadi orang yang paling ikhlas. Silakan. Ya, mulai ci demen, silakan. Nah, nah, mulih, saya mulih. Si Uyun. Si demen. Apa, apa itu dia bilang ikhlas, ikhlas? Kalau ikhlas itu diam, kalau masih wawa wewe itu iklan namanya, tahu? Ci lemu sing nawang apa jak dua? Ajan. Sing nawang lah ati nang bedik, ci. Ajan. Tulih nak ngaé acara Tanah Lot Festival nak ling ijo kadén ci sing ada teko mai néné. Moné gedéné, moné meriahné acara ci teko mai mia genggeng. Mai banyak, ci. Bedik ci sing bisa nulih né madan sesuluh. Sepatutnya kéné ci, ci sama dengan ci merendahkan seorang wanita, bedik sing ada perjuangan ci. Kita cara ci ngerayu nak luh. Orang ci jak dua nah, sepatutné yo. Yén ci dot ngalih nak luh to anggon kurenan pang nuutin né madan pamargin Ida Sang Arjuna. Oh, kéto. Tuh, apa bapak nawak lah tuh. Nyén. Arjuna. Ada. Sang Arjuna to kanti metapa yo ngalih né madan rabi abesik. Kéngkén ceritané. Kéngkén cerita tuh. Ini orang ci satuané cang dadi dalang jadi. Nah, nah. Cang dadi dalang, dingahan munyi cang pun. Abu siap-siap. Oh, mawi kena masuk nama Sideo. Kéné, kéné. Kayon, kayon, mesti kayon. Nah. Adi itu. Dalang. Dalang sing lah kayonan nih. Cang dadi apa nih? Ilang legu, ilang legu. Oke, sing kéné. Nginep aja bungut nyi. Cang dadi apa? Yén cang dadi anu pada dadi dalang, nyi dadi cepalo nah. Cang dadi gedog, ci harus ngomong ci cepalo. Cang apa, apa? Wih, telah aja Abu Prabota. Ini. Kéné, kéné, kéné. Nah, gedog. Ci sekan-sekan, ci. Nyenang, ci. Pokokné asal cang bo nundik nyi. Ih, iya kéné nih. Nih. Mimih. Adi umuk. Eh, kasal cang ba ngeplok nyi, nyi orang tak. Tak. Bisa nyi? Bisa. Coba. Tak. Ah, bengkok. Ah. Oh, ngaksaman ulun rijeng paduka sira Hyang Mami. Ya, apa anu imu duwe wani ngucaraken sari kunang tatu carita. Carita dia. Salah, salah, salah. Halo, halo. Caritanan sira si Dananjaya anangun di kandang tapa berata. Mana wonten di kandang Cuela Giri. Oné cang ngetok nyi. Oné. Dia mau ngetok, ada mau munyi. Oh, gitu. Carita yang mangké. Antian mijil pali carakanira natarana walih. Tualen wang mergah. Samangkana. Ini nengil sini. Ujang nih. Ya, gua cang orang malian merdah, ci dadi malian merdah, nah. Oh, cang. Hah? Dini, dini laku, dini laku. Nak wayang lo di tengah. Ah. Eh, awak padahal begitu dadi Arjuna. Eh, nih kelir nih, kelir nih, kelir nih. Apa? Kelir. Nah, nah, nah. Mau munyi jadi malian merdah, ha? Dah. Dah. Kéngkén cai ajak Nanang ngiring lantas pamargan Dua Agung dah. Adi nengil cidi. Nyisi yo raha. Merdah. Awak nak pondal ada yang merdah. Ndal, ndal, gitu bener. Sing, cang dadi tualen, ci merdah, lengeh. Oh, gitu. Nanang ajak cai jani ngiring lantas pamargan Dua Agung. Dua Agung nyilen. Apa lé? Koné tualen. Bapak né tuh, bapak né. Nanang, Nanang, mai Nanang. Oh, busa yung loin awak. Dah, dah, awak kak. Lén, lén. Sing. Éngkén nang gitu. Éngkén nang. Men jani ninga ci pingkang kamidoné langkar nangun ni badan, apa? Tapuk. Wayang sing nomor satu, ci. Wayang yang metakon. Oh, tapuk ratu dah. Oh, metapa nang. Au. Dija yang metapa nang. Né benjep alin-alin dah. Apa alin-alin tuh nang? Nanang masih sing tawang. Oh, bawa berangkat jani. Jani ci nangkil sang Arjuna cang mamunyi ini. Oh, nangkil. Uri wau mangkana antian mijil sira Dananjaya Arjuna. Antian nang, antian nang. Nang, antian nang. Ci cara cicing beli janu plastik, ci. Aliang ikan ci nongos itu. Iya, nang, itu. Nah, pang kéto suba dah, pang kéto. Nang, nang. Mitang lugra titiang Gusti Prabu turut-turut madan niki cerah tualen sareng kedah. Diceritakanlah keluar Sang Arjuna dengan gagah berani. Bagaimanakah ceritanya? Iya. Arjuna apa nih? Dalangnya nengah apa? Jago. Apa nengah? Apa mau jujur? Mau jujur, Gin. Nang. Kéngkén dah. Tadi kéné kawan Arjuna, nang. Anggo-anggén sing mantra gina dah. Arjuna sap nguris bulun sipah, nang. Mau berarah. Gigisan menjota. Ceraka, mangkin titiang-titiang Ratu Dua. Apan mangké sira Tuan Ju beprayu. Wéh. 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 Ci kéngkén tuh. Cang latah, amun kedék cang gedok, nundun cang naé lengeh. Oh, gitu. Oh, gitu. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Ulang, ulang. Gedé, gedé. Udah bareng. Baca dulu aja. Ci dalang lengeh. Ngoyong dalangnya, ngoyong. Nah. Eh, kepalanya sama dalangnya. Nanti ngejoh. Kejauhan. Main ni, main ni. Ke sana lagi. Ini Arjuna. Ceraka. Iya. Ceraka. Ini dia. Iya, that's right, brother. Diceritakan yang ngalih. Diceritakan di sana Sang Arjuna menangun tapa di dalam hutan yang sangat rimbun. Né Arjuna. Nang, dija Nanang awak? Né pang matapa dini Arjuna né dah. Matapa? Durus, durus Ratu malinggih. Nang, jani iraga kija, Nang? Mapan suba menang tapa yoga kingkinan-kingkinan iban cainé makisit-makisit. Bener. Eh, Nang, Nang, Arjuna né yuk baca koran sambil nyiuk kopi. Betul. Eh, celep pang ibaji bos. Macelep. Oke. Matapa jani Arjuna? Né dalang mamunyi jani. Oke. Di dalam keheningan hutan Sang Arjuna sedang bertapa. Di sanalah banyak sekali ada yang namanya burung berkicauan, suara dahan ranting, lalu Sang Arjuna menutup mata. Tarik napas. Tahan 1 bulan. Cicing bangka cara dalang liak, lé. Nah, cuma hitam sih. Hei. Tarik napas. Hembuskan. Semakin dalam, semakin dalam, semakin dalam, lalu kamu mengikuti apa kata dalang. Berdiri. Ancung, ancung. Negak. Berdiri. Ancung, ancung. Cicing sih. Dalang beler. Nah, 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 nah. Negak, negak. Wayang harus mengikuti kata dalang. Di dalam keheningan hutan, banyak sekali ada burung-burung berkicauan. Dan sing ada dampar ané luungan dék dalang. Tidak bisa menggoyahkan tapanya Sang Arjuna. Lalu Sang Arjuna mulai melihat cahaya yang sangat terang. Lalu di sana muncullah sosok bidadari, utusan dari Indra Loka. Adikku. Iya, kakak. Tunggu, kakak. Itu, bidadarinya itu belum. Marilah kita akan menggoda. Woi. Kakak. Eh, kamu belum selesai pakai baju. Iya, karena dicepat-cepat ini, adikku. Kakak. Kakak ini tidak bisa berkata apa ini. Eh, cut, nelu, nelu, nengil, nengil, nengil. Eh, tidak diapa nih? Eh, itu bukan bidadari, eh. Tidak dua ada diapa? Kan talangin orang, keluarlah bidadari. Iya, kakak dalang tadi bilang bidadari. Ini beda dari bidadari, bida, da, beda. Apa? Ini ada cara celuluk nih. Eh, Arjuna, ci sing dadi kenyem-kenyem, ci. Ci matapa ke dalang? Eh, Kakak Juna, kamu selega matapa? Oh, bidadari uling dija nih. Ah, bidadari uling dija. Aku ini utusan Betara Indra. Eh, aku disuruh merayu. Tadi aku dipanggil oleh Betara Indra. Padahal aku sedang latihan renang. Iya. Eh, jeg sakit aja nggak di dalam gini. Eh, Arjuna siapa ngiban ci? Biji gedé-gedé gitu. Eh, kalau begitu mari kita saja. Eh, ci bangsa tugas, yang ke cara ci ngerayu Sang Arjuna jani. Iya. Ya, goda Arjunanya. Gampang itu. Yang ke cara ci. Saya merayu. Eh, ci siap, ci. Jadi gedé-gedé, ci. Saya akan rayu Kakak Juna. Ayo, rayu, rayu, rayu. Saya sudah berbekal lagu dari rumah, dari kelas 4 SD. Apa tuh? Lagu Dék Ulik yang terbaru. Apa? DJ. Weh, DJ. DJ ada lagu Dék Ulik, DJ. Ada. Yang gini. DJ bulan. DJ, DJ. DJ apa, DJ? DJ. Iya, eh kakak, saya kan dari timur-timur dedarinya. Jangan, jangan, ganti lagu aja. Eh, ci, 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 mengenai dedari. Iya, iya, iya. Musik, musik. Mai, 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 mai. Menyalawi, menyalawi. Wih, wih. Menyalawi. Wih, wih. Cuek, cuek, cuek. Eh, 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 ci, buka gaji, ci. Lagi dong, tadi gede. Eh, mencelam, mencelam. Sudah selesai tugas kami. Oke, kakak. Hati-hati, kakak. Aduh, dija ya man satu ke kéné sinampura semeton. Terus yang tadi ya, Tanai. Apa? Lelakon. Eh, ci nengil ci, kenyem-kenyem jelé ci. Kita gua saja ketok ci bungut ci nyén. Ada napas. Serius ini, serius. Sing ada tugas kéwehan kéné. Siap, Ibu Haji. Serius, serius. Rejuna jani medapa Rejuna. Karena bidadari pun tidak bisa menggoda tapanya Sang Arjuna. Iya. Lalu Sang Arjuna melihat cahaya yang dari kecil membesar, membesar, dan membesar. Sliramu sekar melati. Suara itu diyakini oleh Sang Arjuna bahwa yang menyanyikan lagu itu adalah jodohnya. Sliramu margi wong manis, aku kan. Lalu, Sang Arjuna pelan-pelan membuka matanya, ingin melihat siapa sebenarnya yang memiliki suara merdu tersebut. Semana janji prasetya ning ati. Yang memiliki suara tersebut tiada lain, tiada bukan, adalah Rinasa kerasa Ayu Centil. Suryaning ngendik asipa ditu di duur langité. Makada samar-samar cingak beli ragan adi. Sekadi majalan sandikalané saru muana dini tumakada kena beliné ragu. Nana, dia berhasil, Nana. Saja. Yang sayangin beli. Beli masih sayang adi. Asik. Tiang tresna sujati. Beli tresna ngantos mati. Tiang tetap cinta beli. Kembang beli, Bondres Bali. Tiang demen nampingin beli, ngayahin beli sebilang wali, ngendingin beli kidung tresna, rikala lakar sirah. Demen nampingin adi, ayahin tresna sujati, diapin kuang lebih beli misi, aksamayang ja adi. Raga pada tresna. Akhirnya Sang Arjuna sudah menemukan jodohnya, tiada lain, tiada bukan. Ayu Cantik. Nanang, Nanang. Nanang. Men kéngkén dong. Kakak Juna sudah berhasil, Nanang. Kalau begitu mari kita mau pamit karena waktu sudah 15 menit lagi. Saya sampai lupa ini ngelisin teras. Jadi gini, cai jak konyang kan suba Arjuna suba ketemu jodoh I Ayu Centil. Iya. Né jani kéné. Men kéngkén. Inggih aratu ida dané semeton sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Asapunika prasida aturin titiang wenginé mangkin, menawi ta wénten kirang langkung antuk titiang maktayang, titiang nunas geng rena sinampura. Kami dari BBQ, kasarengin Gopal Keyboard dan Sanggar Suara Asmara Laya. Inggih, maka wasananing atur puputang titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Jalan, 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 jalan. Eh, ini sing ada nak nampedang nih. Iya, wow, luar biasa.